بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشافينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wallahu wa la quwwata illa billahil aliyil azim amma ba'du Qala musallin Ibrahimahullahu ta'ala wa adama naf'an fi ulumin min dalini amin At-tahsin yang ke-9 ayat at-taqila bahwa ia meyakini anna solatal mafrulata akan bahwasannya solat yang diwajibkan allati yusalliha fardun yang ia kerjakan solatnya itu itu adalah fardu jadi dia harus meyakini syarat solat ya, yang kesembilan dia harus meyakini bahwa solat yang fardu yang dia lakukan itu itu fardu. Jangan sampai solat yang fardu yang dia lakukan itu dia kata sunnah, jangan sampai. Dia harus meyakini solat yang fardu yang dia kerjain itu, itu adalah fardu. Harus ada keyakinan begitu. yusabu fa'iluhu imtisalan wa yu'aqamu tarikuhu diberikan pahala yusabu fa'iluhu akan orang yang melakukannya fardu ya imtisalan karena menjunjung tinggi perintah Allah jadi akan diberikan pahala orang yang melakukan yang fardu semasa imtisalan li awamirillah Karena menjunjung tinggi perintah Allah Jadi kalau dia enggak menjunjung tinggi perintah Allah Bukan karena Allah Dia lakukan perdu yang enggak dapat Dan akan disiksa orang yang meninggalkannya Famani takoda Maka siapa saja yang meyakini dia Ayat sholat al-mafrudota Artinya sholat yang diwajibkan itu Dia meyakini sholat yang diperlukan itu Dia yakini sunnatan sunnah Sholat yang dia kerjain itu yang wajib itu Dia yakini sunnah Aukhola kolbuhu anil akidataini atau sunyi oleh hatinya daripada dua keyakinan itu ail fardiyati artinya keperduan dan kesunahannya itu sunyi artinya dari dua keyakinan itu enggak ada au tashakkaka atau niya ragu fil fardiyati pada keperduannya itu Aifi kauni tilka solati fardun Artinya pada keadaan solat itu fardu Lam tasi as solatuhu Tidak sah solatnya hmm? Mesti tahu nih. Jadi siapa saja yang meyakini Siapa saja yang meyakini solat fardu itu sunnah dia kata sunnah atau hatinya kosong daripada dua keyakinan sunnah atau wajib atau tasyakkaka atau dia ragu fil fardiyati pada kefarduannya fi kauni tilka salati pada keadaan salat itu fardu enggak ada keyakinan ragu dia ragu dia pada keadaan solatnya itu fardu. Dia ragu ini solat fardu atau sunnah. Dia ragu. Jadi dia ragu pada keadaan solat itu fardu. Dia ragu ini fardu bukannya. Lam tasiha solatuh solatnya enggak sah. Ini kan kalau enggak tahu berapa ini. Hmm. Walaupun kan amian sekalipun orang awam sekalipun orang awam enggak tahu tentang ini sekalipun kalau enggak tahu ya. bisa menjadi masalah salatnya lam Solat salat enggak sah salatnya sekalipun orang awam Orang awam itu dia itu adalah wahwa malam yuma risil ilma. Dia adalah orang yang enggak belajar ilmu. Dia enggak menguasai ilmu. Walau bainal ulama sekalipun dia berada di antara ulama. Ya apalagi sesungguhnya. Dia enggak belajar ilmu. Disuruh ngaji enggak mau ngaji tu dia sembahyang tu lam tasi asolatu solatnya enggak sah. Jadi dia sembahyang berarti enggak sah, enggak sah, enggak sah. Allah. Li anna hada syarto lisiatil ibadati fi akil amin. Mau gini. fi akil amiyyi karena bahwasanya ini syarat bagi sah ibadah pada ak orang awam dan lainnya hmm. jadi kata beliau siapa yang meyakini salat yang perdu itu sunnah atau sunyi, artinya daripada dua keyakinan itu perdu atas sunnah, atau dia ragu pada keperduannya, enggak sah solatnya. Sekalipun orang awam. Nah ini paling kagak kita keluarga kita jangan sampai enggak ngaji. Ya? Jangan sampai enggak ngaji keluarga kita. Ngaji apa itu? Ngaji tentang bagaimana sholat, bagaimana wudu, bagaimana membersihkan najis. Namanya ilmu fiqih. Mula ngaji tentang apa? Tentang mengenal sifat-sifat wajib bagi Allah, mustahil bagi Allah, jais bagi Allah juga bagi Rasulullah. Bagi para rasul, namanya ilmu tauhid belajar dan ilmu akhlak. Sifat-sifat yang baik, sifat-sifat yang buruk belajar. Ini tiga, ini wajib belajar. Jangan sampai kita enggak belajar. Tiga ilmu ini wajib, enggak boleh enggak. Oh, yang paling enak tadi tentang akhlak. Dengerin doang udah. Adem aja. Sehingga kadang kita nggak mau belajar yang lain. Ini jangan sampai tuh. Belajar fikih nggak mau. Belajar bagaimana sembah yang yang benar nggak mau. Ini jangan sampai. Belajar tauhid nggak mau. Ini jangan sampai. Tiga ini perlu kita perlu. Belajar. Enggak boleh enggak. Kalau enggak belajar kita dosa. Mending dosa doang. Lam tasih salatuhu enggak sah salatnya. Oh enggak sah salatnya gimana? Ah jadi paling kagak kita keluarga kita. Kalau dia enggak ngaji kita ngomel dah. Ngomel dah. Pentau lu kagak ngaji. Hmm. Kalau bawa, bawa saya lu, gua serampang lu. Galak banget. Gua serampang lu. Kalau masalah ngaji, wala, kan main lah. Galaknya luar biasa. Al-Asiru yang ke-10, alayataqina ruknan min arkaniha bahwa dia tidak meyakini rukun di antara rukun-rukunnya. Ay salati. Artinya rukun salat atis atasyara al-atiyati yang 19 yang akan datang sunnatan sunnah. Dia enggak meyakini satu rukun di antara rukun-rukunnya itu sunnah. Dia tidak meyakini yang rukun itu sunnah. Kalau sampai dia meyakini yang rukun itu sunnah, ya, maka akan terjadi apa? Enggak sah solatnya. Famanit takoda. Maka siapa saja yang meyakini akan dia ail arkan rukun, furudon, verduk, Aw kalau kalbu, kalbu atau sunyi artinya anil akidat ini daripada dua keyakinan itu perdu atau sunah. Aw tasak kakak ya. dua keyakinan itu perdu dan sunah. Aw tasak kakak atau dia ragu fil fardiati pada keperduannya. Jadi siapa saya meyakini rukun itu perdu atau hatinya sunyi daripada dua keyakinan itu. Au tasyakkaka ya. Hatinya sunyi daripada dua keyakinan itu. Ya. Fil fardiyati au tasyakkaka atau dia ragu fil fardiyati pada keperduan itu. Au ai fi kaunil arkani furudan Artinya pada keadaan rukun-rukunnya itu perdu, ragu dia. Awit takoda atau dia meyakini sunnatan, sunnah min sunani solat di antara sunnah-sunnah solat -sunnah fardon, fardu saat so solat maka sah solatnya. Visuaril arbaati pada gambaran yang empat tadi, yang empat yaitu yang meyakini rukun rukun itu fardu atau sunyi hatinya daripada dua keyakinan atau dia ragu pada keperduan itu ya yang keempat atau dia meyakini sunnah di antara sunnah sunnah salat fardu maka itu sah salatnya fi suharil arba'ati khilafan li imamil haramain lain hanya bagi imam haramain fi sunatil akhirati pada gambaran yang keempat nah, yang terakhir tu. Ya. yang terakhir dia meyakini sunnah di antara sunnah-sunnah salat -sunnah fardu menurut imam haramain ya enggak sah jadi beliau mesti tahu ini sunnah, ini perdu. Maka zalawiyat taqaddah dan seperti ini pula jika lo meyakini ia anna ba'dha af'ali salati bahwa sebagian perbuatan-perbuatan salat fardun fardu wa ba'daha wa ba'daha sunnatun dan sebagiannya sunnah fatasi o oh, maka dia mengatakan itu. Bahwa sebagian perbuatan-perbuatan salat itu fardu dan sebagiannya lagi sunnah sah. Malam yaksid bi fardin muayyanin naflan semasa dia tidak bermaksud dengan satu fardu yang ditentukan itu sunnah. semasa dia tidak mengatakan itu. Mikhila yeah. fi lain alnya ma sesuatu idza taqada apabila dia meyakini anna jami'a af'ali bahwa sekalian perbuatan-perbuatannya itu sunnatun sunnah. Fala tasihu sal mutlaqan jazman maka tidak sah solatnya secara mutlak jazman pasti. Ya. Jadi dia meyakini bahawa semua perbuatan-perbuatannya sunnah dibilang ini mah enggak salah. Wa dzalika dan mikan itu li annal fardhu karena bahwasanya fardhu wa rukna dan rukun wal wajib dan yang wajib madlulu wa madlunya yang ditunjukinya itu satu. Jadi, sama Fardu Rukun Wajib. Kalau rukna Nabi syarti. jika dia bermaksud akan rukun dengan syarat, dibilang ya, rukun itu syarat. Au aksahu atau aku, lam aku, aku, apa apa Walau min ghairi amin sekalipun daripada bukan orang awam, ustaz bawah. <laughs> Kenapa listinokim karena bersyarikatnya mereka orang awam ma -ma, orang ngerti. Fi luzumil bihima pada lazim si mendatangkan dengan keduanya rukun dan syarat. Wa li niyata dan karena bahwasanya niat misalati salati pada salat buniat dibangun ya. Ibtidaan mula-mula ala yakinin atas yakin dalam keadaan yakin. Alasannya juga wali an naulai fil fardi aksaru min an nahu ada sunnatan bekti kaudil fardi. Wali an dan karena bahwa laisa tidaklah fil fardi pada yang perdu itu aksaru lebih banyak min annahu daripada bahwasanya dia ada yang membawa sunatan sunnah bi'tiqadil perdi dengan keyakinan perdu artinya ya karena sesungguhnya sering sekali pelaksanaan hal yang perdu diyakini sebagai sunnah daripada pelaksanaan hal sunnah ya dengan diyakini sebagai fardu. Walau alima jika lo dia mengetahui anna sholata bahwasannya solat itu af'alun wa Dia meyakini begitu bahwasannya solat itu perbuatan-perbuatan dan perkataan-perkataan af'alun -perkataan. wa Perbuatan-perbuatan dan perkataan-perkataan Mubtatahatun bitakmiri Mukhtatamatun bitaslimi Yang dibuka Diawali dengan takbir Yang ditutup dengan salam Ijmalan Secara global Jazak Maka boleh lahu baginya Fi'luha melakukannya Kalau dia meyakini begitu Boleh-boleh aja. Fayastahdiru maka dia hadirkan Hei na'izin ketika itu Fi'niyati pada niat istidharal urfi al istidharal urfi akan istidhar istidhar urfi qala hul wana telah mengatakan akan dia oleh ya syekh al wana i. al hadi asyara ijtinabu mubtilati sholati al atiyati fi jami solati. Yang ke sebelas Ijtinabu menjauhkan Mubtilati sholat Segala yang dapat membatalkan sholat Al-Atiyati yang akan datang Fi jami'i sholati pada sekalian solat-solatnya Falau lam ya'lam mitil kal mubtilati Maka jikalau dia enggak tahu Dengan segala yang membatalkan itu Illa kecuali ba'da faraghi minas salati kecuali setelah selesainya daripada salat wajibat alaihil i'adatu wajib atasnya mengulang salatnya masyaallah sampai begini kira-kira kalau yang pada sembahyang kita tanya yang membatalkan salat tahu enggak kira-kira tahu enggak kira-kira banyakkan yang tahu apa yang kagak tahu. Saya yakin banyakkan yang kagak tahu. Upama ini satu masjid tanyain. Saya yakin banyakkan yang enggak tahu daripada yang tahu. Benar. enggak ya? <laughs> yang santri ya lupa kan. Kadang lupain. Ya kan? <laughs> Bagaimana orang biasa, orang awam? Bagaimana yang bukan santri? Jangan yang jadi makmum jadi imam aja tanya. Enggak tahu juga. <laughs> Nih, ya. Kecuali ya, jika kalau dia tidak mengetahui segala yang membatalkan salat kecuali setelah selesai daripada salat, maka wajib atasnya mengulang salat. Masyaallah. Ente ulang salatnya emang apa? Coba ente tahu enggak kira-kira rukun apa yang membatalkan salat? Allah Wajib ulang Wajib ulang Ini bagaimana kalau kita jadi imam nih kalau begini yang sendiri aja suruh suruh ngulang yang sendiri. Tapi kalau kita ngaji insya Allah dimaaf. Ini kalau kita nggak mau ngaji, udah nggak bisa, nggak mau ngaji, merasa cukup. lillah Merasa cukup. Jangan sampai. Naam iya. Lau mata qabla ilmihi bitilka bitilka. Lau mata jika lau ia mati. Qabla ilmi sebelum mengetahuinya. Bitilka dengan demikian itu Jikalau dia mati sebelum mengetahuinya dengan demikian itu segala yang membatalkan solat fal jika Jikalau dia mati nih sebelum mengetahuinya Maka yang diharapkan min fadlillah ta'ala dari karunia Allah ta'ala ya adamu muakhazatihi ya tidak disiksanya dengan sebabnya fil akhirati di akhirat ma'awadi ta'ala serta janjinya Allah ta'ala ya mirof il khata'i dengan diangkatnya kesalahan onisnya dan kelupaan an hazil ummati daripada ini umat kalau dia mati yang mudah-mudahan diampuni nama Allah yang penting tadi ada kepengen mau belajar. Ada kiat mau belajar, ada usaha mau belajar. Hmm. Ya, tadi kan begitu, wajib dia ulang. Dia mengulang. Ya. Mati. Ya mudah-mudahan diampuni dosanya. Heeh. Hmm. Ini pelajaran buat kita. Sekali lagi saya katakan, paling kagak keluarga kita ngomel kita kalau kita ada keluarga kita nggak mau ngaji. Nih kalau umpama kita nih sebagai kepala rumah tangga, kita ngomel sama kita punya keluarga, punya anak kita, anak kita kita omelin. Atau orang perempuan kita, orang perempuan kita. <gumlin> Bini kita jangan mau ngaji, kita ngomel. Kemudian kita meninggal dunia, lagi meninggal dunia diomongin sama kita punya bini, kita punya anak, baba tuh, laki gua tuh, kalau gua kagak sembahyang ngomelnya, mm -hmm. seminggu kagak berhenti-berhenti, kira-kira tuh obrolan cakep, obrolan jelek, cakep. Saya ingat banget babak saya kalau masalah ngaji ngajarin ngaji orang betawi kan begitu. Itu kalau salah aja marahnya kan sampai-sampai saya takut kalau kan bapak kan ada istrinya lebih dari satu Kalau Kok saya lagi main kalau sama istrinya yang satu diajarin ngaji salahmu oh, kan main lah. Saya takut kalau lagi ngajarin ngaji doang takut. takut salah, takut diomelin. Sampai begitu tuh. Orang tua kita di Betawi itu memang, begitu orang Betawi. Ah kita ngomel, paling kagak tuh buat keluarga kita. Buat keluarga kita. Sama orang lain kita enggak bisa itu. <laughs> Asani asyara yang ke-12 Ma'rifatu kaifiyatia Mengetahui tata cara solat Bi ayya'rifa a'mala Dengan bahawa dia mengetahui segala ya, perbuatan-perbuatannya Akwalan wa af'alan Baik ya, perkataan dan perbuatan Dia mengetahui itu tata caranya itu yang diucapkan, yang diperbuat harus tahu wa tartibah dan tartibnya mesti tahu kama yati sebagaimana akan datang fa makna kaifiyati maka makna tata cara ya yaitu as sifatul hasilatu min tarkibil arkani itulah sifat-sifat yang hasil daripada ya tersusunnya segala rukun-rukun dia tahu tuh bagaimana cara-cara ngerjainnya yang benar kalau dirinya tuh bagaimana yang berdiri solat angkat tangan tuh bagaimana? Ya. Habis angkat tangan taruh di mana tuh tangan dia bagaimana? Ruku tuh bagaimana? Sujud tuh bagaimana? Tumaknina tuh bagaimana? Biar ngerti tuh tumaknina bagaimana. Ini kadang kita udah ngaji masih lupa. Sami liman amida. Kadang gitu kita nih. Nih perhatiin Sembahyang. sampai begitu. Jadi kita sembahyang sami Allah liman Hamidah Diam. Terus. terus. Ini ini kita taruh sini diam. Minimal 4 detik. So, ha, no, no, minimal itu. Minimal 4 detik. Jangan pakai Lagi sudah jadi imam Makanya Di dalam sholat Itu yang diutamakan siapa? afkoh. Setelah itu baru akra. Dalam kitab Mughnil Mu'adaj Sekalipun Untuk imamnya apalnya cuma Fatihah doang. Apalnya cuma Fatihah doang, tapi dia afkoh. ahli fikih, lebih diutamakan daripada yang akrok. walaupun dia nagumnya bagus. Melintir-melintir. Oh. <tik> Masih yang diutamakan yang tadi yang apalnya cuma Fatihah. Tapi dia afkoh. ahli fikih. Kenapa begitu? Karena di dalam sholat yang lebih banyak dibutuhkan adalah mengenai fikih Daripada sekedar bacaan nagomnya bagus. Begitu. Tapi orang sekarang, enggak. Dibalik sama dia. Yang bacaannya itu yang indah banget. Itu yang beribu utama. Emang dah begini ada zamannya. Bukan zaman yang salah, orangnya. Makanya, ketua masjid itu paling kagak seorang kiai. Yang afkoh, ketua masjid. Ketua musola, musola, masjid. Um, musola ya, ya ustadz ya. Tapi yang afkoh juga. <laughs> Biar bisa ngatur, ntar. Hmm. Kadang, belum berantem ya. <laughs> orang pada berantem, ini berebutan. Ya. <laughs> Astagfirullahalazim. Kue, berebutan ya. Nanti kita dimintakan pertanggungjawaban lah, nanti. Datang jawab kita. ثم kemudian inna hadhihi shurut al-ati al-12 wa furud al-ghusl wa furud al-wudhu'i wa mubtilati fi hadzal jadwali li yashula al mubtadi hibzu. summa kemudian inna hadhihi shurutu sesungguhnya ini syarat-syarat al-12 yang 12 wa furudul ghusli dan perdu-perdu mandi wa furudul udhu'i dan perdu-perdu wudu wa mubtila dan segala yang membatalkannya fi hadzal jadwi ada pada ini jadwal supaya apa? liyasula supaya mudah alal mubtadi atas pemula hibzuha oleh menghafalnya. Ini jadwalnya ada ya. Syurutu sihati shalah 12 ya. Taharatul mahmul wal mulaki minan najasati ya. Ini ini ini, ini, ini ulasannya kemarin ya. Ya. Jadi, bikin jadual. Taharatul a'dha'i minal hadatsaini dukhul waqti satrul aurati sholati istiqbalu ainil kiblati islamul musalli aqlul musalli naqaul musalli anil aidi wa nifasi itiqadu sholati mafruti fardhon adamul itiqadi sunnat uh, adamu itiqadi ruknin sunnatan ijtinabu mubtilis mubtili salati ma'rifatul kaifiyati ini kita udah bahas nih ya ini di skam ini aja biar gampang ya. arkanul udui rukunudu. udu itu ada enam niatul niatun bil kalbi ingisalul wajhi ingisalul yadaini ma'al mirfaka ini in misahu aqalli ra'si in misahu aqalli ra'si in gimasu rijlaini ma'al ka'bain tartibul a'dail arbati arkanul ghusli ya istani rukun rukun wudu ada dua Niatun bil qalbi ma awwali juz'i maghsulin mafrudin takmimul badani bil mai ya mubtilatul wudui arbaatun yang membatalkan wudu ada empat khuruju ma kharaja al quburi wad duburi keluar sesuatu yang keluar daripada kubul dan dubur lamsul quburi wad duburi bibatinil kafi ini sudah dijelasin kemarin ya. Tinggal di skemain aja. Menyentuh kubul dan dubur dengan telapak tangan. Talaki basyaratai zakarin wa unsa. Ajna minyai ini, kamera ini. Bertemu dua kulit laki-laki dan perempuan. Ya. Yang lain yang boleh kawin, yang keduanya besar. Zawalu tamyizi illa min mumakkinin. Ya. duburi wa ma'aulahat hilang tamisnya kecuali daripada yang yang menetapkan akan halakah duburnya dan apa yang di sekitarnya. Wallahu a'lam bishawab. Ini skemanya dilihat aja ya.